Ayu ya. Iya. Nggak ada, nggak usah ikut dia. Tadi katanya enggak. Iya, biasa gitu. Tanya cintamu. Tong masih ngaji. Bapak Kepala Desa dari pondok pesantren, ibu-ibu, adik daripada Ustadz almarhum atau Syekh almarhum Ali Jaber. Dulu kita laksanakan di Samarapera. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan keberkahan rezeki kepada kita semua. الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي المتقين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم أشرف الأنبياء والمرسلين صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأشكركم شكرا كثيرا طيبا على حضوركم واجتماعكم في هذا المسجد لاستماعكم لهذه التوصية التي أسأل الله عز وجل أن ينفعنا وإياكم بها. Bapak dan Ibu seluruh hadirin al-asatidzah wal ustazah dan semua yang hadir pada malam hari ini, izinkan saya untuk menerjemahkan apa yang disampaikan oleh Syekh Ali Jaber. Semoga apa yang diterjemahkan dapat dipahami bersama. Kalaulah nanti ada yang kurang dimengerti, boleh melihat terjemahannya di bawah ini. Beliau menyampaikan yang pertama puji dan syukurnya kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat yang Allah berikan kepada kita semua. Allah yang Maha Pengasih, Allah yang Maha Penyayang, Allah yang memiliki hari pembalasan, dan Allah yang Maha berkehendak atas segala sesuatu. Kemudian beliau menyampaikan dua persaksiannya. Yang pertama bahwasanya tiada Tuhan selain Allah, dan persaksian yang kedua bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah utusan Allah. Kemudian beliau menyampaikan terima kasih yang luar biasa, terima kasih sebesar-besarnya kepada seluruh yang telah hadir pada malam hari ini, meluangkan waktunya untuk mendengarkan tausiah beliau. Beliau mendoakan semoga apa yang disampaikan beliau pada malam hari ini bermanfaat untuk kita semuanya. Amin ya rabbal alamin. والمرحوم شيخ علي جابر غفر الله له ورحمه وجعل قبره روضة من رياض الجنة وجمعنا به مع نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في أعلى جنان الخلد. كان يحب أهل أندلسيا كثيرا، ومن شدة محبته فيهم تمنى لو أن الله عز وجل يحقق أن يكون من أهل أندلسيا مليون حافظ لكتاب الله عز وجل. Beliau menyampaikan bahwasanya almarhum Syekh Ali Jaber sangat cinta kepada kita seluruh warga Indonesia. Semoga almarhum diberikan tempat yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Allah ampuni segala dosa-dosa beliau dan Allah jadikan kuburnya di antara taman-taman surganya Allah. Amin ya rabbal alamin. Di antara bentuk cinta yang luar biasa almarhum Syekh Ali Jaber, beliau mempunyai cita-cita yang luar biasa yang dikhususkan kepada seluruh warga Indonesia, yaitu mencetak 1 juta penghafal Al-Quran di Indonesia. ولكن شاءت إرادة الله حكمته أن انتقل إلى رحمة الله، ونحن إخوته أتينا من المدينة حتى نكمل هذا المشروع الذي نسأل الله عز وجل أن يحققه، ونسمع عن أهل إندونيسيا أنه تحقق فيهم هذا الأمل الكبير قبل وفاتنا.
Beliau menyampaikan bahwasanya Allah berkehendak lain. Apa yang dicita-citakan oleh almarhum Syekh Ali Jabir mungkin pada saat itu belum terwujud. Namun beliau bersama adik-adik beliau, seluruh keluarga Ali Jabir melanjutkan apa yang telah dicita-citakan oleh almarhum Syekh Ali Jabir, yaitu mewujudkan 1 juta penghafal Al-Quran bahkan lebih di Indonesia. Beliau mendoakan kita semua, semoga apa yang telah dicita-citakan almarhum Syekh Ali Jabir bisa terwujud dan kita bisa termasuk daripada orang-orang yang menghafal Al-Quran di antara 1 juta penghafal Al-Quran tersebut, bahkan lebih di negeri Indonesia ini. Amin ya rabbal alamin. ونحن في هذه الأيام أيام رجب، اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبدأنا رمضان، نتذكر رحلة الإسراء والمعراج عندما اشتد أذى كفار قريش على حبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أحب الله عز وجل أن يكافئ نبيه وأن يطمئن قلبه وأن يأتي به إلى السماء السابعة عند سدرة المنتهى ليريه بعض آياته. Beliau menyampaikan bahwasanya di hari-hari ini, khususnya di bulan Rajab ini, ada peristiwa yang besar. Apa itu Bapak Ibu? Peristiwa Isra dan Mi'raj. Beliau mendoakan dan kita selalu berdoa di bulan Rajab ini, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadan. Semoga Allah memberkahi kita semua di bulan Rajab, di bulan Sya'ban, dan Allah sampaikan kita kepada bulan Ramadan nantinya. Amin ya rabbal alamin. Pada peristiwa Isra Mi'raj ini, Allah perjalankan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana pada saat itu serangan dari kaum Quraisy yang terus menyakiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membuat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merasa terus disakiti. Maka Allah menghibur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan memperjalankan Rasulullah dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, kemudian sampai naik bertemu Allah Subhanahu wa taala di langit yang ketujuh ke Sidratul Muntaha, untuk Allah tunjukkan betapa besarnya tanda-tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa taala sebagai hadiah dan hiburan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وعندما صعد جبريل سيدنا جبريل بنبينا محمد صلى الله عليه وسلم إلى رب العالمين عند سدرة المنتهى، أمره الله عز وجل أن تؤدى الصلاة. فرضت الصلاة في السماء السابعة وذلك لعظيم مكانتها. Beliau menyampaikan bahwasanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ketika ditemani malaikat Jibril naik bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala pada peristiwa Isra dan Mi'raj ini, ada perintah dan kewajiban yang langsung Allah berikan di atas langit, dan ini merupakan satu-satunya perintah yang Allah berikan kepada Rasulullah di atas langit. Apa perintahnya Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah? Salat 5 waktu yang saat itu Allah langsung sampaikan dan hadiahkan kepada Rasulullah dan juga kepada kita umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وهذه نعمة كبيرة من الله عز وجل لخلقه. عندما يتهيأ الإنسان للصلاة فإنه يناجي ربه في كل يوم 5 مرات، يناجي ربه ويكلمه. عندما يقول المؤمن في الصلاة الحمد لله رب العالمين، يقول الله عز وجل حمدني عبدي. Beliau menyampaikan merupakan nikmat yang luar biasa, khususnya kita sebagai umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bisa merasakan nikmat beribadah, yaitu khususnya melaksanakan sholat 5 waktu, yang mana sholat 5 waktu ini merupakan ibadah yang paling dekat kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, seakan-akan kita berkomunikasi langsung kepada Allah. Ketika kita membaca Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Allah pun menjawab, yaitu Hamidani Abdi, bahwasanya hambaku, kata Allah, telah memujiku. هذه الصلاة
نعمة عظيمة. فكيف حالنا مع الصلاة؟ هل قمنا بواجبها؟ هل قدرنا تعب نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم أم أننا أهملنا هذه الصلاة؟ Beliau menyampaikan kepada kita semua, nikmat beribadah salat 5 waktu ini haruslah kita rasakan dengan kita terus melaksanakan 5 waktu salat. Dan sekarang kita mencoba untuk bermuhasabah, apakah kita benar-benar sudah menjaga salat yang 5 waktu ini? Apakah benar-benar kita terus untuk menjaga kekhusyukan kita menjalankan salat yang 5 waktu ini, sehingga kita mendapatkan kebaikan daripada menjaga 5 waktu salat yang selalu kita lakukan dalam kehidupan kita sehari-hari. وكم تعب حبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وصبر على أذى الكفار والمشركين حتى يصلوا إلينا هذا الدين، ونحن ولله الحمد والمنة دخلنا في هذا الإسلام من غير حول منا ولا قوة، ولدنا عند آباء وأمهات المسلمين ولله الحمد والفضل والمنة. Beliau menyampaikan, kalaulah kita bayangkan bagaimana lelahnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam memperjuangkan agama Islam, menyebarkan agama Islam sampai kepada kita saat ini sebagai umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, maka kita sebagai umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam haruslah menjaga dan menghargai apa yang telah diperjuangkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kepada kita semua, dengan kita terus menjalankan apa yang telah disunnahkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan apa yang telah diwajibkan juga oleh Allah melalui Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم جاء يبشرنا بأي شيء؟ يبشرنا بالجنة. نحن أمته بشرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بالجنة. قال صلى الله عليه وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قالوا: ومن يأبى يا رسول الله؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. Bapak dan Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kira-kira Bapak Ibu, apakah kita bisa masuk ke dalam surganya Allah? Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam membawa kabar gembira kepada kita sebagai umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Apa kabar gembiranya? Di dalam hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam beliau bersabda, seluruh umatku, kata Rasulullah, akan masuk ke dalam surganya Allah kecuali orang-orang yang enggan. Kemudian para sahabat bertanya, wahai Rasulullah, siapa orang yang enggan itu? Kemudian Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menjawab, orang-orang yang taat kepadaku, orang-orang yang selalu mengikuti sunnahku, kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, maka orang ini akan masuk ke dalam surganya Allah. Adapun orang-orang yang bermaksiat kepada Rasulullah, tidak mau mengikuti apa yang telah disunnahkan oleh Rasulullah, orang-orang inilah yang enggan dan tidak akan masuk ke dalam surganya Allah. طاعة رسولنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم من أعظم أسباب دخول الجنة ومن أعظم أسباب حصول محبة الله عز وجل لخلقه. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan seluruh adik-adik, pengen Bapak Ibu kita bisa masuk ke dalam surganya Allah? Pengen kita mendapatkan cintanya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Beliau berpesan kepada kita semua, beliau menyampaikan bahwasanya di antara kunci agar kita bisa masuk ke dalam surganya Allah, agar kita mendapatkan cintanya Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah dengan kita selalu taat dan melaksanakan apa yang telah diajarkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. كلنا نحب الله عز وجل. لماذا؟
لأن الله عز وجل خالقنا ورازقنا ويطعمنا ويسقينا وإذا مرضنا يشفينا. أما أن الله عز وجل يحبنا فهذا هو المطلوب والمقصود، ويكون باتباع حبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. قال الله عز وجل: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. Kalau saya lihat bapak-bapak, ibu ngangguk-ngangguk, paham berarti ibu ya. Beliau menyampaikan bahwasanya kalaulah kita sebagai hamba Allah cinta kepada Sang Khalik, cinta kepada Allah, itu merupakan hal biasa, bahkan menjadi kewajiban kita sebagai seorang hamba cinta terhadap Sang Khalik. Karena Allah yang telah memberikan kita rezeki, Allah yang menyembuhkan kita dalam segala penyakit. Namun ketika kita dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, ini merupakan hal yang luar biasa. Di dalam surah Ali Imran ayat 31 Allah Subhanahu wa taala berfirman bahwasanya, katakanlah wahai Muhammad, kalaulah kalian semua, kita semua cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, maka ikutilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, taatilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika kita sudah taat dan mengikuti apa yang telah disunnahkan Rasulullah, maka di dalam ayat tersebut Allah berjanji Allah akan cinta kepada kita, bahkan Allah akan mengampuni segala dosa-dosa kita. فكيف تكون طاعة رسولنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم واتباعه؟ Dan yang menjadi pertanyaannya, bagaimana ketaatan kita kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan bagaimana bentuk kita mengikuti apa yang telah disunnahkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. تكون بتعلم سيرته وأقواله وأفعاله صلى الله عليه وسلم، ونفعل كما كان يفعل ونقول كما كان يقول. Beliau menyampaikan kepada kita semua, bentuk ketaatan kita kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah dengan kita terus mau untuk mempelajari bagaimana perjalanan hidup Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, sehingga kita bisa berbuat seperti apa yang telah dicontohkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, bertutur kata seperti apa yang juga telah diajarkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, sehingga kehidupan kita benar-benar mengikuti apa yang telah disunnahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم لم يترك لنا شيئا صغيرا ولا كبيرا إلا علمنا إياه. علمنا كيف نأكل، كيف نشرب، كيف ننام، ماذا نقول في السوق، ماذا نقول في المسجد، ماذا نقول عندما نستيقظ من النوم. في كل أمر من أمور حياتنا علمنا إياه صلى الله عليه وسلم. Beliau menyampaikan kepada kita semua, sangatlah cinta Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kepada kita sebagai umatnya. Beliau selalu mengajarkan kita dari hal yang besar, bahkan hal-hal yang kecil pun diajarkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bagaimana kita makan, bagaimana etika kita ketika minum, ketika bangun dari tidur, ketika di pasar, apa yang kita lafadzkan, zikir apa yang kita ucapkan, segala perbuatan di dalam kehidupan kita sehari-hari telah dicontohkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka kita sebagai umatnya kiranya selalu mencontohkan apa yang telah diajarkan oleh Rasulullah kepada kita semuanya. فكلما تعلقنا بحبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلمنا أزواجنا وأولادنا سننه وآدابه كلما ارتفعت أخلاقنا.
Maka ketika kita sudah mau mengikuti apa yang telah disunnahkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, mengikuti segala apa yang telah diajarkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, dan kita ajarkan juga kepada keluarga-keluarga kita, kepada anak-anak kita benar-benar melekat dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, maka hal inilah yang akan mendatangkan kebahagiaan, kebaikan bagi kita semuanya, bagi keluarga-keluarga kita, karena hati kita benar-benar melekat dengan Rasulullah sehingga kita melakukan perbuatan sama seperti apa yang telah diajarkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. فإذا ارتفعت أخلاقنا حصلنا على بشارة حبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم عندما قال: أقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا. Beliau menyampaikan kepada kita semua, kalaulah kita benar-benar sudah melakukan apa yang telah diajarkan oleh Rasulullah, maka semakin tinggilah akhlak kita, semakin baguslah akhlak kita dan derajat kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, orang-orang yang paling dekat nanti di hari kiamat bersama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah orang-orang yang paling baik akhlaknya, dan yang paling baik tersebut adalah karena dia mencontoh apa yang telah diajarkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. وكيف كان خلقه صلى الله عليه وسلم؟ عندما سئلت أمنا أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها كيف كان خلق رسول الله؟ أجابت: كان خلقه القرآن. كيف يعني أنه خلقه القرآن صلى الله عليه وسلم؟ Lanjut Bapak Ibu, beliau menyampaikan kepada kita semua bahwasanya akhlak Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah seperti Al-Quran. Di dalam hadis Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, masih ingat Ibu siapa Sayyidah Aisyah? Istri Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha pernah ditanya oleh salah seorang sahabat, wahai Sayyidah Aisyah, bagaimana akhlaknya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Kemudian Sayyidah Aisyah menjawab, akhlak Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah Al-Quran. Dan yang menjadi pertanyaannya, bagaimana akhlak Al-Quran tersebut? يعني أنه صلى الله عليه وسلم كان يطبق أوامر الله عز وجل في القرآن كما أراد الله. Yang dimaksud dengan akhlak Al-Quran adalah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam selalu menerapkan apa yang diperintahkan oleh Al-Quran, apa yang diperintahkan Allah di dalam Al-Quran. Rasulullah selalu mengerjakannya, Rasulullah selalu melakukannya di dalam kehidupan sehari-hari. Maka Rasulullah disebut akhlaknya sebagai akhlak Al-Quran. فمثلا يقول الله عز وجل: يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا. فكيف كان صلى الله عليه وسلم يقوم من الليل؟ Seperti apa yang kita dengar di dalam surah Al-Muzammil, bahwasanya Allah Subhanahu wa taala berfirman, wahai orang-orang yang berselimut, orang-orang yang tertidur pada malam hari, qumil laila illa qalila, bangunlah kita semua untuk melaksanakan salat tahajud, untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan bagaimana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menghidupi malamnya untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. عندما سئلت أمنا أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها كيف كان قيام رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ أجابت: كان صلى الله عليه وسلم يقوم من الليل حتى تتفطر قدماه، فتقول له: يا رسول الله تفعل ذلك وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر؟ قال: أفلا أحب أن أكون عبدا شكورا. Beliau menyampaikan kepada kita semua bagaimana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menghidupkan malamnya. Di dalam hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Sayyidah Aisyah berkata,
bahwasanya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ketika malam hari selalu bangun untuk melaksanakan sholat. Sampai Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha bertanya kepada Rasulullah, wahai Rasulullah, kenapa engkau terus bangun pada malam hari untuk melaksanakan sholat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Bahkan kaki Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sampai bengkak dan pecah-pecah, padahal Allah telah mengampuni dosa-dosa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian apa jawaban dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Tidak bolehkah aku, kata Rasulullah, agar aku menjadi hamba-hamba Allah yang selalu bersyukur. Luar biasa, begitu besarnya jiwa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Walaupun beliau tahu sudah diampuni segala kesalahannya, tapi beliau tetap terus untuk beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tanda bahwasanya beliau selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم أسوة وقدوة في كل خير، فهل جعلنا لنا نصيبا من قيام الليل كما كان يفعل صلى الله عليه وسلم؟ Beliau menyampaikan kepada kita semua dan mengingatkan kepada kita semua juga bahwasanya kita jadikan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebagai contoh dan suri tauladan bagi kita semua. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bangun malam hari untuk qiyamul lail, menghidupkan malamnya beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bagaimana dengan kita sebagai umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Apakah kita sudah mengerjakan apa yang telah diajarkan oleh Rasulullah? Kita bangun malam untuk melaksanakan ibadah qiyamul lail kepada Allah Subhanahu wa taala. وقيام الليل لا يقتصر على شهر رمضان فقط، بل هو في كل يوم وليلة بقدر ما تستطيع. Beliau menyampaikan dan berpesan kepada kita semua, menghidupkan malam qiyamul lail bukan hanya ketika malam-malam bulan Ramadan saja, melainkan setiap malam kita berusaha untuk bangun beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala semampu kita, tetapi kita terus melaksanakannya di dalam kehidupan kita sehari-hari. Kita bangun malam beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. أعظم الصلاة بعد الصلاة المكتوبة صلاة الليل، لأن الإنسان يناجي ربه فيها ويكون قريبا من الله عز وجل. Ibadah yang paling baik setelah sholat wajib yang 5 waktu adalah salah satunya dengan kita bangun malam hari melaksanakan sholat tahajud, beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ini merupakan waktu terdekat kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk meminta segala sesuatu yang kita inginkan, dengan harapan Allah mengabulkan segala hajat kita ketika kita mau bangun sholat malam meminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم كان يحب القرآن كثيرا ويتلوه كثيرا، لأن الله عز وجل أمره بتلاوة القرآن. Beliau menyampaikan kepada kita semua bahwasanya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam juga sangat cinta kepada Al-Quran. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam terus selalu membaca Al-Quran, memperdalam isi Al-Quran, dan bahkan mengajak keluarganya untuk selalu dekat dengan Al-Quran, karena Allah memerintahkan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam agar selalu dekat dengan Al-Quran. والذي يقرأ القرآن في كل يوم وليلة يحصل له من الأجر العظيم. Orang-orang yang selalu membaca Al-Quran setiap harinya, pagi, siang, sore, dan malam, maka orang-orang inilah yang akan mendapatkan pahala yang besar dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. قال صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Bapak dan Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, pengen Bapak Ibu kita menjadi makhluk yang terbaik di sisi Allah?
Di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu. Sebaik-baiknya kita semua, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adalah bagi kita yang mau belajar Al-Qur'an dan juga mau mengajarkannya kepada orang lain. لا بد للإنسان أن يعلم نفسه وأزواجه وأولاده هذا القرآن العظيم ويسعى في ذلك وفي تعليم أولاد المسلمين. Maka beliau berpesan kepada kita semua, kita-kita yang mampu membaca Al-Quran dengan baik, mampu mengajarkannya, mari kita ajarkan keluarga-keluarga kita kumpulkan keluarga kita dekatkan mereka dengan Al-Quran, kita ajarkan bagaimana akhlak Rasulullah SAW di Al-Quran, sehingga Al-Quran benar-benar melekat di dalam kehidupan kita sehari-hari. Walhamdulillah, min fadlillah ala hadhihi albilad an kathurat fiha ma'ahid wa nur ta'lim. Maka beliau mengajak kita untuk sama-sama bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas nikmat yang Allah berikan kepada kita semuanya, khususnya kita bagi warga Indonesia. Kita temukan banyak di negeri kita ini pondok-pondok tahfidzul Quran, menghafal Al-Quran, untuk mendekatkan anak-anak kita selalu dekat dengan Al-Quran. Bahkan khususnya di daerah kita Sumatera Utara, tepatnya di kota Medan, Kecamatan Medan Sunggal, ada salah satu pondok bernama Ma'had Lof Tahfidz Darul Faton. Salah satu pondok yang memprakarsai safari dakwah beliau ini merupakan pondok tahfidz gratis, khususnya bagi anak-anak yatim dan du'afa, agar mereka dekat dengan Al-Quran, agar mereka juga selalu berakhlak seperti Al-Quran yang diajarkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. ويقول الله عز وجل وتعاونوا على البر والتقوى. فلا بد من التعاون في تعليم القرآن ونعلم أولادنا وأولاد المسلمين ونبذل من أموالنا وجهدنا وأفكارنا ما يعيننا على تحقيق هذا الأمل الكبير. Beliau mengajak kita semua untuk selalu tolong menolong dalam berbuat kebaikan dan takwa, seperti apa yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam surah Al-Maidah ayat 2, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Teruslah kita saling tolong menolong dalam berbuat kebaikan dan takwa, dengan kita memasukkan anak-anak kita ke lembaga-lembaga pendidikan penghafal Al-Quran, dengan kita juga kalaulah belum mampu menghafal Al-Quran, kita bantu pondok-pondok tahfidzul Quran yang membutuhkan kita, baik dari tenaga kita, dari harta kita, maupun dari pikiran kita, agar kita mampu berikut andil dalam kita mendekatkan keluarga kita dan anak-anak kita dengan Al-Quran. وأنا أشكركم، لا أحب أن أطيل عليكم، أشكركم مرة أخرى شكرا كثيرا طيبا على حضوركم وإنصاتكم واستماعكم لهذه الوصية التي أسأل الله عز وجل أن يجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Beliau menyampaikan terima kasih yang luar biasa kepada seluruh yang hadir pada malam hari ini, yang telah memperhatikan beliau dengan baik, mendengarkan tausiah-tausiah yang beliau sampaikan. Beliau mendoakan kita semua, semoga kita termasuk daripada hamba-hamba Allah dan umatnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang selalu mau mendengarkan kebaikan-kebaikan dan juga selalu mau untuk mengerjakan kebaikan-kebaikan tersebut. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Semoga Allah memberkahi kita semua dan Allah membalas segala kebaikan kita dengan yang lebih baik. Amin ya rabbal alamin. Jazakumullah khairan katsira untuk Syekh Abdi Jabir dan juga Ustaz Satria. Bapak Ibu sekalian, sebetulnya Syekh masih akan melanjutkan ceramah sampai jam 12, tapi kayaknya nggak mungkin ya, karena besok hari Senin Bapak Ibu akan melanjutkan tugas. Maka sebagai gantinya, malam ini Syekh Abdi Jabir akan meniru kebiasaan abang beliau.
yaitu almarhum Syekh Ali Jabir. Syekh Ali Jabir semasa masih hidup punya kebiasaan setiap kali selesai tausiah, Syekh Ali Jabir almarhum bagi-bagi hadiah untuk orang-orang istimewa yang satu hati, satu cinta, satu tujuan bersama almarhum Syekh Ali Jabir mencetak 1 juta penghafal Al-Quran. Sampai di sini dulu ya. Terima kasih. Wassalamualaikum.